Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu dawqma sarjax-euq garkawv mae. Narhaq sher, Heqbyaer sanqbof lafkhoer dawqma sarjax, yawoer khawr-eu dawqma sarjax yawshuif yawmuiq paq-aer ciqcaev taq-awr, yawshuif-aq, yawoer taf-aer arnavni muiqdzaeq-awr, arnavni gordzaeq-eu ta laer boftaq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 1-anr nae 10-anr keuvni, Yeqsur Kali-aq, Jarlif yawoer lafkhoer aerkeuv taq-euq uqduq tanq-eu ghaqpyawq dawqtawvluf navmaqtser muiqdzaeq-awr gordzaeq-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae mr-euq gar-aq, Morseq nae mr-euq taf-aer huiqdzaeq-awr gordzaeq-eu uqtaf, pirma Aqloq nae mr-eu navmaqtser gordzaeq-eu pirma-euq gar mr-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur nae lawrnaeq-eu khoer-aq, byandzaeq-eu lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali aqdui-anr muiqdzaeq-eu gar bimr naeqlaf-awr, muiqdzaeq-eu sarjax bifnaeq laf-eu mae. Jarlif yawoer-aq, Yeqsur Kali-anr toeqmaeq naeqlaf-euq arbar hawr-eu narsmr arbar ghawqmyani anr-eu khoer, Yeqsur-euq daefzir-anr byanlar jir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif yawoer lafkhoer aerkeuv taq-euq yawqjeq navluf, Yeqsur-anr toeqmaeq taq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Yeqsur daefle-awr mr ngae, Yeqsur-euq daefzir lafkhoer byanlar jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq, Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 12, yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq yani, aqyawf sawr duidui-eu lawv-anr tiqpov urler-euq nar, luini Yeqsur aqyawf-euq siq yur-awr urler-euq mae. Cifmyaef-eu siq hawr-eu mawrner mawrgaw-eu siq yur-awr urler-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq siq yur-awr urler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, hawsher, Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawr-euq mirnae, aqdui aqjeq ya-eu nga. Mqmaq maqbyav zarzir yadaef ni kakhof-eu jeq ya-euq mae. Heu-aq, aqdui hawdzeur paq-aer maqghae-eu yawr huiq-eu garkawv pyeuf mae. Kalizaq ghawqmyani heulof-aer jan-eu mae. Kalizaq maqgeuf lar ngae mr-euq iqbax khoer-aq, Kalizaq geuflar ngae Miqyaer pyaeqnaeq jir-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq geuflar-awr nae mr-euq iqbax baqdanae kakhof-eu jeq smq nya-awr lavbyov nya-eu mae laer jan-eu mae. Aqdui teulof-aer noeq-awr jan-euq nar, maqtsaq-eu paq tawr la. Kalizaq geuflar-awr noeqpov noeqpar-euq tsawrhaq deuq khawf, tiqpov tiqnav iqbax mrlaeq-eu mae. Aerkhawf, ngar iqbax mrlaeq nya laer iqbax sharpyaeq nar, Yeqsur nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Nawr Kalizaq geuflar-awr noeqpov noeqpar-euq khawf, iqbax parmr nar, nawq-euq iqbax maqpyaeqnaeq-a laer Jarlif maqaer-a. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 12 khawr-eu 15, yawhuiq 9 yawnyir 12 khawr-eu 15-anr keuvni hawsher. Cifmyaef-eu siq, mawrner mawrgaw-euq siq khawr-eu, mawrner mawrkhar-euq khaqlaer laercar, maqsawr-eu tsawrhaq-anr byavsaeq naeq ngae, siq shaqjir paw sawrlarni janrnya nar, Kali-euq siq ngar dzaeq arnavni parlar shawr dzaeq nya-eu jeq nga. Aqyawf li-eu maqbaw ni daef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, marbyawf marnar maqbaw-eu aqyawf-euq mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Daefluf-eu Miqyaer-euq nuikhanr aqdui mrnya ni, gardanr maqtsoeq-eu yawsanr khof khoerdeuq nae maqshawr naeqlaf nya-eu aqdui-euq nuima-anr aqyawf shawr naeqlaf taef-a. Heu-euq baqdanae tsawrhaqzaq dawqma sarjax yawbae hmq-eu lafov jawr ngae, mrbanq mrlaeq-eu deuq-anr kakhof-eu laer Yeqsur shirdan-euq mae. Miqyaer nae kurtaq-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, mqmaq maqbyav zarzir yif-eu jeqbir bi yani, Yeqsur-aq, dawqma sarjax yawshuif-eu tsawrkaq pyeuf mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 12, yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq-anr aerkeuv taq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 15, yawhuiq 9 yawnyir 15 lafkhoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir jeqbir-euq garkawv aerkeuv taq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 24 hawr 28, yawhuiq 9 yawnyir 24 khawr 28 lafkhoer-aq, Yeqsur lawrdan-euq baqdanae mqmaq maqbyav zarzir kakhof jeq ya-euq garkawv paraer povtaq-euq mae. Narhaq sher. Aqjeq mirnae aernar, marmar ni ghae-eu jeq jawrduq-eu arbar taef-aer pyeuf-eu tsawrhaqzaq nae tsovtaq-euq shawr-eu jawrduq-anr Kali urler-euq maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf aqdui-euq danyar Miqyaer-euq maeqshi jawrni mq khoertav urler-euq mae. Khoer-aq, pirma yawhuiq ghaq aqyawf khof aqyawf jeqzaq-euq siqyur-awr, shawr duidui-eu lawv-anr urler-eu lof-aer, Kali aqyawf mawrdo ghawqmya pov maqya lawrnaeq-a. Khoerlof-aer ya lawrnaeq lawnmr-aq, mqmir bae-euq taf nar-aq, aqyawf ghawqmya pov saqyanq yadaq-eu lawr taef-a. Aerkhawf, aqyawf iqbax yurdzae-eu laer arsaq saq-euq aryamq heu-euq lafkhoer, aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-eu baqdanae, aqyawf tiqpov dovle-euq taefmae. Tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aercaev taq-euq mae. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar mae. Khoerlof-aer durni, Kali tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax-anr pidzae-eu laer tiqpov lawrnaeq-eu taefmae. Aqyawf nyiq pov tiqpov dovle ngae, iqbax naeq-aer tiqjeq-iq maqpar taf-aer, aqyawf-anr lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir-eu laer oe-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nuima tsaq-euq baqdanae, Yeqsur Kali-euq mawrdo tiqpov lawrnaeq-eu taef khawf, lawrluiv jir-euq gar ghoe-awr, aqdui-anr bi shawrlar-eu ma. Yeqsur Kali-euq daefzir lawrnaeq-awr, aqdui-anr lavshawr naeqlaf-euq khoer-aq, tiqpov taef-aer dawqtawvluf-eu gharduq lawrdan-awr lawrbyan naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 14, yawhuiq 10 yawnyir 14 lafkhoer-eu, aqjeq mirnae aernar, aqyawf tiqpov lawr-euq khoer bi lavshawrluf-eu tsawrhaq deuq mqmaq maqbyav zarzir byanlarni mr-euq mae. Heugar kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq maqbyav zarzir shawrlar-euq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq laer aer-eu heudawq-aq, nawq-euq iqbax dawqtawvluf, arhu nymq-mr hawr-eu aqkar-euq iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq jir-euq gar aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer khawf, aqdui-anr sarkir heulof-aer kamq naeqlaf-eu lafkhoer, yawbae heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Khoerngae yamq dzeur-euq nar, ngar aqyawfmaf-anr dawqma sarjax heulof-aer bifnaeq ma. Aqyawfmaf-euq nuinoeq lafkhoer bofanr naeq ma. Aqyawf paraer-eu, Ngar aqyawfmaf-euq iqbax khawr-eu aqyawfmaf nae yawrdawq khofdawq-anr laeq-eu jeq mr-euq gar maqpar noeqtaq ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, heudeuq-euq gharduq iqbax pyaeqnaeq-eu jeq aqgeu gar jav nar, khoergar-aq, iqbax-euq gharduq maqpar yalawr mae. Iqbax baqdanae Miqyaer aqdui-anr haw-eu maqpar ir-eu khawf, aqdui Miqyaer-anr haw-eu, aqcawq-anr haw-eu, yawqhar yawqha haw-eu par ir-eu mae. Iqbax mr-euq nar, guvlar paq-aer ghae-eu jeq caw tae le-eu mae. Miqyaer-euq zaq iqbax maqmr mawf-a. Daefzir yawshawr shawr-aer yadaef mae. Aqjeq ghae-eu daefzir yawshawr shawr-aer yadaef ta laer aernar, Yeqsur nae aqdui-euq daefzir lavshawr naeqlaf-awr, mqmaq maqbyav zarzir byan-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, khar noeq khar lov lar-eu jeq mrmr-aer, yaeqbawq-aer khardaef mawf-eu lof-aer daefnya mrnya-eu maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq ghae-eu daefzir yawshawr shawr-aer yadaef la laer narhaq-eu mae. Aqdui-euq daefzir lavshawr naeqlaf-awr, mqmaq maqbyav zarzir byan-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, khar noeq khar lov-eu lof-aer yaeqbawq-aer khawf daefnya-eu maqngeur-a laq laer narhaq-eu gar, tov-aer maqngeur-a, tov-aer tiqpawf-iq maqngeur-a laer aerkhof-eu mae. Aqcawq Pawrluv-anr teulof-aer oeqpov byanni narhaq lar-eu gar, Pawrluv oeqpov byanni maqngeur-a laer aerkhof naeq-eu mae. Aqdui kakhof-eu jeq yanya-eu, aqdui mr-eu shar-eu baqdanae maqngeur-a. guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq yanya-eu mae laer, ghaqkhaer Pawrluv teulof-aer maeqnaeq-eu mae. Pawrluv aqdui-anr daefzir yawshawr shawr-aer daef-eu, aqjeq ghae-eu yawshawr shawr-aer yadaef-eu laer nyiq jeq aer-eu mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 2, yawhuiq 6 yawnyir 2 lafkhoer hawsher, aqdui iqbax-anr nae shirdzeur-euq tsawrhaq, iqbax-euq lafkhoer aqjox-aer pardaef ghae-eu laer aer-eu mae. Tiqpawf-iq taqmr. Aqdui-aq, iqbax-anr nae shirdzeur-euq tsawrhaq ma laer aer-eu mae. Heu-aq, aqdui iqbax uvlanr-awr, joeq-eu mirkhanq-euq lafkhoer maqpar jawrni dovle-euq ma laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq dawq aer ngae, nawr taiq tsawrhaq pyeuflar-euq aryaq ya-awr, taiq mirkhanq-euq zaqlanr pyeuflar-euq nar, jeurlar ngae nawr, ma mirkhanq-anr nae oedov-euq mirnae, ma uvlanr-eu uqmov maqjawr ni buq-ir-eu mae. Teugar durni, 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr nae daefle-euq tsawrhaq iqbax maqmr-a. Miqyaer-euq aryoeq aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae iqbax maqpar mr-a. Aerkhawf, nuima khawr-eu mawrdo-aq, Miqyaer-anr maqghoe-aer, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr daefjaw taq-euq khoer, awqlawv lawv-aer yalavshuif yalavpar mae. Nuima bi lavshuif nar, daefzir-euq daefjeq daefkawv khawf parlar-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Mirtsaqzaq laer aermawf-eu-aq, Kali-anr maqjan-eu deuq-anr aermawf mae. Kali-anr jan-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav jawr khawf, mq khoertav zaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kali-anr jan-eu deuq-aq, Kali-anr maqjan-eu deuq daef-eu lof-aer maqya daef-a. Nuima bi lavshuif-awr parlar-awq. Khoernar, Miqyaer muiq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, byan duidui-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 16, Lormav yawhuiq 6 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, iqbax mr-eu-aq, Saqdaq-anr larghov pannaeq-eu jeq pyeuf mae. Kalizaq iqbax mr-eu naeq-aer naef Saqdaq-euq uqmov jawr-ir-eu mae. Iqbax-euq zaqkhav geuf-eu-aq, naef Saqdaq-euq zaqkhav geuf-eu jeq pyeuf mae. Nawmaf tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqkhav geuf-awr aerdawq narhaq geuf nar, nawmaf aerdawq narhaq geuf-eu khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf mae laer nawmaf maqsiq nya te laq. Iqbax-euq zaqkhav geuf nar yashir-awr, Miqyaer-anr narhaq geuf nar, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Jeurlar ngae nawmaf iqbax-euq zaqkhav geuf-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, nawmaf-anr maeqnaeq-eu dawqmaeq dawqtsov-anr nuima nae narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawmaf iqbax-anr nae yabuq ir-awr, tsaq-eu dawr-eu jeq-euq zaqkhav pyeuflar-euq mae. Nawmaf shiqshaq paw ghaq baq-eu mirnae, yawawq awq-aer ghovshaw nyani dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Jeurlar ngae, nawmaf-euq arsaer deuq zanrdawq khofdawq-anr leur-eu jeq pyeuf-eu zaqkhav bigeuf-eu laer anaeq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf shawrlarni tsaq-eu dawr-eu jeq-euq zaqkhav bigeuf-eu gharduq, nawmaf-euq arsaer deuq anaeq-awq. Nawmaf iqbax-euq zaqkhav geufluf ngae, tsaq-eu dawr-eu jeq-euq uqmov maqjawr-a. Nawmaf khoerlof-aer mrluf ngae aqjeq ya-eu le. Khoerlof-aer mr-eu mirnae, nymq-mr nawmaf shafdawr-eu mae. Khoer-euq arsaq saqduq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf iqbax-anr nae buq-ir-awr, Miqyaer-euq zaqkhav pyeuflar-euq mae. Iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq ya-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali lafkhoer mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Or cawqdeuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq-anr povle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef povpov tiqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu mq-aer, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, garda arnavni daq-awr Yaergaq tsoeq arnav tsoeq kawvni, yaergaq mr-eu maqbyaerdzae. Tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awr, daefpar-awr, Aqkaqyaq gharduq mqmaq laeq ni tsaev-awr, zuir taef-aer povpov taqpar dzawr. Nawq Miqyaer lawr ngar kurluf mae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, Aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr lofluf mae, Miqyaer garkawv kamq mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Nawq Miqyaer lawr ngar kurluf mae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, Aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr lofluf mae, Miqyaer garkawv kamq mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawr lof paertsanr zmq naeqlar.